lice. Kuto, natay para sa kuto. No? Ha? So ayaw mong kaulaw, kaya natay mo nag-shampoo para sa kuto niya. Ha? We have free medicines, arthritis, body aches, no? Siguro common po na rin nga, hindi makakaon sa eksakto sa oras, napoy mga ulcer-ulcer, no? Hindi din ang isulti tanan. Kaya usahay, nakauli na mo sa inyong balay. Ay, nakalimut ko, nanay ko yung ulcer. Natin tambal sa ulcer, natin tambal sa arthritis. Tanang klaseng infection, whether urinary tract infection, respiratory tract infection, no? Isulti ninyo. Namoy problema sa high blood, kasing-kasing, cholesterol, isulti ninyo, kaya natin tambal. No? I-grab ninyo ang opportunity na makuha ninyo, tanan ninyo tambal while we are here. Kaya we don't even know kung sa ang next medical mission. Si Dato Paundag. Oh, Dato Paundag. Later on, no, I would like mga local leaders nga mag-introduce mo sa inyo ha, especially in yung program dire. Kaya basig, kami sa foundation namin mga trust, no, that through health, no, we assist, medical outreach, education and training. We conduct mga training programs sa organic farming, sa alternative medicine, no, herbs, massage, even arts, no, kanta-kanta, no, kanta-kanta, sayaw-sayaw, because these are healthy activities, di ba? Tapos may mga trust sa good governance, no, nga i-promote nato ang maayong padagan sa society by choosing the right leaders. Now, before we start, no, I will give a chance nga magpaila-ila po ang leader diri sa community. Kaya kita makita sa YouTube later on, makita na TV program sa US, no, makita din dito. And maybe, no, we can find benefactors, sponsors. Now, inyong isulti ang inyong mga kakulangan dire, or if you need some kind of assistance, this is the right time na masulti ninyo para naay mga butan, mga tao nga naay mga maayo ug kasing-kasing, who knows, they might help you, no? Especially diri sa ato mga isuon nga medyo tribal ang community. So again, thank you ma'am for thank you. And of course we will welcome at least one leader to also share, no, sa iyahang community. Kay ako first time, this is my second time actually, no, but this is my first time to be reaching out to this community, and hopefully sa ingon ni ma'am ganina will not be the first and the last. Definitely. So we will, it depends on the kind of partnership nga ato ang ma-establish, no? If I can sense that you're doing your part, no, then we can continue this, no?